Mu video ya msiku la lero tikhala tikuona za mbiri ya bwalo la Chileka kuti iloli linamangidwa mchaka chanji ndipo iyi ndi Chileka International Airport imene posachedwapa ayisintha dzina. Koma bwanji tiyeni tiyambe kuona nkhani ya Chileka Airport chifukwa chenicheni chimene inamangidwira, mastepe ake mmene ankamanga ndi zinthu zina zotero. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Bwalo la ndege la Chileka linamangidwa mchaka cha 1935 ndipo panamangidwa nyumba zazing'ono-zing'ono ndi malo ang'ono kwambiri otera ndege zochepa amene anamangidwa ndi dothi. Malowa amathandizira dongosolo la mayendedwe amene ankanyamula anthu aku Malawi kukagwira ntchito ku migodi ku South Africa. Mchaka cha 1950 British colony kapena kuti asamunda anaganiza zomanga bwalo la ndege la Chileka mothandizana ndi kampani yomanga ya ku Sozibere imene anayamba kumanga bwaloli, ndipo ntchito yomanga bwaloli linaphatikizana ndi kumanga nyumba zimene anthu angathe kumachezerapo, malo odyera, khonde loonerera zinthu patali komanso nsanja yongolera mmene ndege imayenera kuyendera, pachizungu amati tawa, malo ozimisira moto, nyumba za ogwira ntchito, malo osungira madzi komanso magesi. Ogwira ntchito kumalowa anaphunzitsidwa mmene angaongolere oyendesa ndege ndi zina zambiri zokhuzana ndi airport. Kampani ya Central Africa Airways inali kampani yoyamba kuyendesa ndege mu Federation ya Rhodesia komanso Nyasaland. Bwaloli linakhala likulandira ndege zosiyanasiyana monga Douglas C-47, Dakota, Victor VC-1, de Havilland, Dove komanso de Havilland, Canada DHC-2 Bavia. Ntchito yokulisa bwaloli linachitika pamene bwaloli linakwanisa kulandira ndege yoyamba ya mtundu wa jet yotchedwa de Havilland Comet imene pambuyo pake inali yotchedwa Victor VC-10. Pambuyo pake kampani yotchedwa Mandala Building Construction inamanga malo opumira a VVIP kuti kuzachitikire msonkhano wa 1999 SADC Conference amene udachitikira ku Blantyre. Bwaloli lili ndi misewu iwiri yabwino imene inamangidwa ndi phula. Mwezi wa April mchaka cha 2019 bwaloli linasekedwa pofuna kukonza komanso kukuza malo ena, ndipo izi zimayembekezereka kutenga miyezi itatu. Koma kamba kama vuto ena ntchitoyi inatha ndithu kwa kanthawi yayitali kuposera mmene anthu amaganizira. Siku losegulira bwaloli linakhala likungosinthidwa ndipo m'malo mwake bwaloli linkangokwanisa kulandira ndege zing'ono-zing'ono, koma ndege zikulu zimagwiritsa ntchito bwalo la Kamuzu International Airport komanso maulendo ena ochoka kupita ku Chileka International Airport ankagwiritsa ntchito ndege zing'ono-zing'ono. Ndipo kukonza bwalo la Chileka kunafika kumapeto mu December 2019 yomweyo, ndipo kulandira ndege zikulu kunayambika mu January mchaka cha 2020. Ena mwa maulendo amene amatheka pa bwalo la Chileka ndi opita m'mayiko monga South Africa, Ethiopia komanso Tanzania. Pambuyo pake mchaka cha 2025 mwezi wa August, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, president wa dziko la Malawi mu nthawi imeneyo, analankhula kuti akufuna asinthe dzina la Chileka International Airport kupita ku Bakiri Muluzi International Airport, zinthu zimene ma social media influencers ambiri zinawakwiyisa ndipo anthu ambiri sanakondwere nazo. Anthu ena amonga Pemphero Mphande analankhula kuti Bakiri Muluzi akanafuna kuti imodzi mwa airport ichulidwe mu dzina lake mu nthawi yake bwedzi atamanga airport, koma sizinamuthekere. Ndipo musiku la lero mmene tikupanga video, bwalo la Chileka Airport lidakadziwikabe bwino ndi dzina la Chileka Airport. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwaikonda video iyi lolani tidziwe komanso kuphatikizapo ndi mbiri ya zinthu ziti zimene mumafuna mutadzidziwa zinthu za ku Malawi
ngakhale zinthu za ku Africa. Tionane mu video yotsatirayi. Bye.